BJP along ning dokde, the bang nelitum ke mo isu isu an tame, itum Karbi Anglong, Karbi akhei aphan cherai chepon nangji pu ajoine pensi neli bang ke BJP along bang dodundelo pu alam lo lasi. Lapu nangdodunlo, si sabo. Lam than ni thik thek-o neli ke. Mai meeting along mane dun pini ta aphrang ta dunbom ne. Aphrang ta campaign pini ta dunbomlo ASDC ahut ta he. Ya, aphrang ta sitame lam nangli bang la-an kethan nangpi-o-e masi lam nangthan ni-o-e. Than ni-o-e. Junali Beypi ji alangliphan tengpongpo, lapen alangli dam biji ke APHLC, alangli ke party pen. O, alangli ke BJP pensi vanglo, lasi non ke BJP along armu ingrai bomlo, APHLC alongsi nangchingsong bomlo, angsong abang ilitum ingtui mupo non ke. Non Rengka Engtipi. Lun Rengka Engtipi. Alangli ta BJP pen mani. Oh, jo. BJP atumsi vanglaplo non ke. Rasinja Terangpi, non ke. Card number. Rasinja Terangpi ta BJP pen ma. Oh, BJP atum vanglaplo non ke, APHLC atum nang. Laso dunthu Junali Engtipi. Junali Engtipi, oh. Nangli ta BJP pen lo ma? Oh. Okay. APHLC angsong aphi ong ingtui onglo. Non Hunali Timungpi, number 5. Damjui di alangli ke. Dero lo ke si. Penau ang sudah nangpo alangliphan. Oh, chok, chok. Oh. Non abang ke kopilo ke, oh, Rechomili pu ma? Rachamili Terangpi. Alangli ta BJP pen ma? Oh, BJP, BJP vang ma bo. Choro pilo, BJP vang ma po. BJP ke jong he sita, lake chethan aling sita kaheno party. Non adunthu Maloti Engtipi. Maloti Engtipi, alangli ta BJP pensi kevanglo. Choro pilo ni, alangli ta. Non adunthu Maina Beypi. Damjui di alangli ta, oh, alangli ta, no, penap kevang ni dolang. Lapen Pudomi Tokbipi. Pudomi Tokbipi nangli ta BJP pen muni. Oh, BJP do-an si kevang jam ke lake. Bongo Sena koi chomchot pulo ke BJP along ke. Non adunthu Omphu Teronpi. Omphu Teronpi, oh, alangli henlo. Choro pilo. Omphu Teronpi det de. Kungri Terangpi. Kungri Terangpi alangli ta BJP pensi kevang. Oh. Jo. Vanglo melo, kadokave ta. Lapen Kareng Phangchopi. Oh, Kareng Phangchopi ta damjuilo. Bang ethom atum dam helo. Lapen dolang non adunthu Kasang Rongpipi. Kasang Rongpipi ke damdelang. Damdelang. Oh, BJP pen lo koni. Oh, mesen BJP pen kevang thek apot. Lapen Rumili Inghipi. Rumili Inghipi ta BJP pen mani. Choro pilo. Laso adunthu Basa Rongpipi. Non adunthu Babu Teron. Oh, Babu Teron, nangli ta BJP pen lo ma? Oh, mepik lo nangli kevang thek apot. Non dolang Rupali Ronghangpi. Oh, Rupali Ronghangpi ta damji ke. Non ke Resma Timungpi. Damji lo. Damji di. Lapen non ke dothulang Sumbika Ronghangpi. Damji lo ta. Available sir, ta kami sana me labo nya. Available. Oke. Kijutsi dolang yo Mili Hansepi. Oh, damji lo. Nonte mane amen ketok ponpe dolang maka kedong dong pen. Tuliram Ronghang akehai along neli pajir nangpo. Lapen aphi nelitum kopi koson alam pen kachepulone amatsi nelitum aphi neli kami BJP lo helo. Pen chevang thusi puthot neli alangtum aphan neli bang avedet pen same puthot neli bang thusi ako neli alangphan birta chen thu. APHLC pen BJP ke along kedam atum aphan neli isi abirta chen nang puisi chedamlo. Nanglitum aphan CM Tuliram Ronghang akehai pen nanglitum aphan kopisi nangkenang pon lapen kopi ason nanglitum aphan nangkepi. Amatsi la kadokave atum aphan chethanlo, pini BJP along kedam atum aphan isi nat akerap ta ave, lapen nat akerap alangtum aphan development kachingthurji avarsai aphan alangtum aphan hak ta pikte. Lasi isi bang ke ningduklo, BJP along lapu kedodun patreng aret anparta emethang edet alongri kaiketa me cherai thim nang awareness pen kethan pen danglok rong arlo atum asar Sar J I Kathar ko-an de alangli kethan chipitu. Tangte ilitum hadak ke ajat ta avelo pusi pini APHLC along le puthot ilitum angkleng isi, angring isi pen ilitum chejor nang pusi neli alangtum aphan puthot chethan thulo. Lasi non alangtum tame aning dopikpik tame BJP along ke alangtum thangta kerap ajar pen chot. Lasi pini neli methang masa pini ningduklo, BJP along neli methang mata kedun pen neli ta ale thangta kedun ave. Lapen pini homosti along ko-an le BJP along APHLC atum join det same halatum PS along a president secretary aphan thangta kerap pipik. Lasi lake neli isi jasemet pen Tuliram Ronghang akehai aphan karjudun kangtung mate kipu kangtung abang ke lahelo. Je pini alangli jongsi nelitum aphan akenangji do asonte halabangso apor pusi pini APHLC pen BJP along kedam aphan alangli chelang pemeji apotlo, lapen alangli chenong pon thipji apotlo. Seta non abang ke neli arnivang ta BJP aphan ke neli ke BJP aso abui ke kepangrai aphan neli chesik dinglo, lapen pangrai pangrailo, lapen BJP ke non boi MLA election ahut ke dak Diphu area abang ke neli ke lake ahokpet si neli putanglo, clear dundanglo, non la MLA election dak Diphu area along abang ke lake BJP ke kerem pamelo, lapen BJP ke dak abang ke Diphu area abang ke pata bye bye. Lasi BJP atum a-ot adur ke ilitum kadokave chinilo, BJP atum keklem kedam ilitum chinilo, pini so-arlo asong atum aphan dak Arunodoi pen danglok, meeting nangdunde, Arunodoi aphan kechi pen danglok, Sehar group along tame do nangpipon pi kechi pen danglok, lasi rong arlo pen nang an development amen ke rong asor aphan kether do. Athe halatum election kechepahaiji aphan non development amen pen loksi rong asor aphan kether dam. Lake ilitum kadokave ta arjulong mana kita chinilo. Neli methang mata kethe mong bego. Lapen meeting ahong tin rat aphan tangka tharu phone pipo, tangka tharu isi nangpipo. Pu kebai pen loksi pini hajar hajar monit ta pachetong. Athe kedamtang dak Diphu Gogoi Safir along BJP meeting dolo. Neli contact lapen neli kachinidun an atum kosonlo neliphan nangchethan ke. Poisa nangpiji pu mesen mani to poisa nangpipedet. Neli apni aphan comment nangpelo. Sampai bang kisung alam nangchethan. Lapu anarni keso, osomar nangchevek, nangchevek krai. Atum an poisa nangpiji pu ma poisa nangpipedet. Itum lang kachonai aphan poisa ave. Te neli ke APHLC monit, neli APHLC along, nangli BJP meeting si. Kosonlo nangtum aphan neli nangkerap. Te, lalo la system e, neli Kachetong nana atum aphan ke, neli lang ibom, kove ong sami neli. Chetong lo atum aphan neli, dun longlo. Sami neli, rap neli ke abang ke, neli dong kove kam kam. Then CM jongsi meeting hang pamit, nangphan tangka 500, 1000 nangpipo pu akehang pen, kechak pen si keret bang ko. Pini sor atum aphan atum kanghoi, kalima kalang nangpipo tha. Di, lake nangtum la-an akilo pen, nangtum aphan phako, dak nangtum aphan phokep nangpajirlo, harus nangpajirlo, isi ruling party pulote nangtum ta isi ning thik si lo di. Dolo le tangka longpo, ma pede ason nang akerap long nangpo pusi nangtum ta kevang. Vangdet pen nangtum aphan jongsi ajar akerap nangpi pulote nangtum ta. Koson lo labangso meeting pen hem chedam ning sang. Lasi neli jasemet nong kijutsi BJP atum aphan jasemet kechuri nangtum abang ke, kipu nangtum abang ke, nangtum rong arat aphan development amen pen ke, kebai karni abang ke nangtum tong melo, lapen tangka maha pen ajok nangtum rong arat aphan nangtum aphong aphong pali abang non pusi neli nangtum aphan jasemet sodak pen nangtum aphan churi melo BJP asong atum aphan. Lasi neli lam kethan nang apor nang lo, apor lo pusi non itum asar, itum asar le itum lo ke BJP sang lam kethan pen nang suri lam kethan pen. Pini ingve BJP aphan kaparemji along jakong nangkipidunsu, jakong nangkerapdunsu, lapen nanglitum kadokave ta adet, nanglitum adet, lapen nanglitum asomar asomar a-future aphan, lapen ilitum adet longri mo mo a-ove, pharo ove suri anta jok van nangjilang pu kamatha pensi nanglitum ladak kevang apot nanglitum aphan choropiklo. Non nanglitum aphan APHLC alongsi aron ateng pen nangdengpon pamelo, lasi pini pen non pen amat ke nanglitum APHLC ahem abang lo, lapen ilitum kadokave hem isipetlo pini pen ke, lasi non ilitum along, ilitum asar do, alangli pen le nanglitum aphan kedeng alamthe lapen APHLC kopi apotsi APHLC along cherap chetodun vek nangji ma, laso alam le alangli. Ino bang ni bang bangphli, bangpho, bangthrok, bangthroksi. Pulote